Abdullah. Kalaulah kena Abdullah, senyumlah sekali buat kami. Malay gajah-gajah. Abdullah, I love you Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukralillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marilah senantiasa kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana oleh Allah sampai dengan detik ini masih memberikan kesehatan kepada kita, baik sehat jasmani maupun sehat rohani, sehingga kita dapat berkumpul di balai yang sangat sederhana ini, yakni dalam rangka menggema selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga pada hari kiamat kelak, getanyonyo mandum-mandum tergolong urung-urung yang mendapat syafaat daripada Rasulullah. Karena ketika dahaganya kasih sayang, ketika dahaganya pengampunan Allah, maka tamelake ba Allah Subhanahu wa taala dengan tapu raya uro lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak ketika getanyo butuh kasih sayang beliau, Rasulullah gebi syafaat kepada getanyo. Kemudian selawat ma'asalam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian, yang mana Rasulullah dengan diangkatnya beliau menjadi rasul, maka legetanyo memandumnyo yang pada dahulunya hana mutatuh pih, tetapi dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat derajat getanyo dari urung-urung yang kufur kepada nikmat Allah menjadi urung-urung yang beriman kepada Allah. Urung inang yang ketika itu hana harga, hana yum, tetapi dengan adanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jino kali hurinang ke ngedanya agam. Kadang-kadang hurinang jino lebih haya gaknya, maka dikun diurungkeun kerban ke ngamban likut. Maka tamalake ba Allah Subhanahu wa taala gedanya memandumnya adalah menjadi wanita-wanita mujahidah, wanita-wanita salihah, wanita-wanita yang senantiasa menjadi pelita dalam rumah, wanita-wanita yang menjadi pemimpin budak bidadari kelak ketika gedenya ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya. Kemudian selawat dan salam sama-sama cit kepada al dan sahabat beliau sekalian. Ta'zim kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, dengan lisan beliaulah, dengan lisan para ulama lah legetanyo taturi ajaran daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu taturi agama Islam. Walaupun kadang-kala sebahagian getanyo handa tim turi rata tempat, rata lungkiak jino, rata gampung jino, na balai bet, na dayah, na tempat-tempat menuntut ilmu, na majlis ta'lim, tetapi kadang-kala getanyo tatim puji uhdra daripada tempat-tempat tersebut tak anggap tidak butuh. Tetapi yakinlah satu saat engkau akan butuh yang demikian itu. Ketika dahaganya haus, ketika saat ajal tiba, maka tungkang pupulih gerah getanyo, tungkang pupulih getanyo cemekak karap mati, tungkang pupulih getanyo begitu butuhnya, begitu suum dada getanyo adalah ilmu agama yang getanyo pelajari di jino. Maka dengan berkat adanya para ulama, baik ulama yang ada di Aceh khususnya, maka getanyo senantiasa bersyukur, senantiasa tahormati mereka, senantiasa cacok ilmu,
senantiasa jadikan mereka tersebut adalah sebagai suri teladan gedanyo. Karena dengan berkat adanya para ulama lah gedanyo tatengah kiban yang hakikatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam memperjuangkan agama Islam. Kemudian para santri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jauh-jauh hari Siribaya perluh limong tun yang kau likut. Pada ketika itu, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum lahir, di Arab khususnya dan di seluruh penjuru dunia, mereka pada ketika itu hidup dalam keadaan jahiliyah. Putra makna jahiliyah? Makna jahiliyah kan makna bangai. Makna jahiliyah bukan mereka tidak mengenal bagaimana uang. Kan makna jahiliyah ana itu wanyan kiban cara usaha. Bahkan kehidupan ketika itu urang cukup kaya-kaya. Cukup kaya-kaya apa wadenyan? Urang na kameng ribebo. Na harta pulan dan berniaga. Tetapi jahiliyahnya mereka adalah tidak mengenal Tuhan. Berlakunya hukum rimba. So yang kuat ketika itu, siapa yang punya kekuatan, siapa yang punya kekuasaan, dialah yang berkuasa dan menindas orang-orang yang lemah. Itu adalah perangunya jahiliyah. So yang napeng dia yang memegang hukum. Ketika terjadi masalah dengan suatu kabilah, kabilah tersebut lebih mulia daripada kabilah yang lain, maka otomatis kabilah tersebutlah yang memenangkan ketika perselisihan terjadi. Nyamban jahiliyah. Bahkan kehidupan jahiliyah pada waktu itu, banyak maksiat-maksiat yang mereka lakukan. Mabuk, judi, berzina, dan seluruh yang buruk-buruk adalah perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang jahiliyah pada ketika itu. Cukup tak ancur bawa denyan. Perumoh gop, perumoh ji. Anak gop, anak ji. Apapun yang mereka lakukan adalah persis seperti binatang. Itulah kehidupan jahiliyah pada ketika itu. Menyebab niaga lebih sah. Bak mu perang lebih sah. Tetapi ketika berbicara tentang akhlak, ketika berbicara tentang adab, maka bak watenyan hana itu podrawai. Kadang-kadang sebahagian dia dipegat patung, disemah patung, hampah patungnya icok priye sipak lampayai, pegat patung lain, yang kenyambut ni. Nah sebahagian kelompok ipegat lumo, isemah lumo, kemudian hai lumo nyan li, pegat sate, baju sate, ipegat li lumo lain ke Tuhan. Saboh keluarga apabila ramai lahir anak, yoi kepada takut kelaparan, yoi menjadi budak harta oleh mereka. Nah anak bawatnya apabila saboh keluarga le anak, yoi kepada dia, maka ladum di poh, ladum di boh, tinggallah padik-padik boh anak mantap. Yang cukup tak ayat putra. Ketika lahir anak miat inang, anak miat inang adalah anak miat yang dianggap sesuatu yang hana bermanfaat. Saboh keluarga apabila lahir anak inang ketika itu adalah aib yang sangat luar biasa pada zaman jahiliyah. Sehingga anak inangnya dipoh mati, sehingga anak inangnya ditanam udip-udip dalam rangka malai saboh saat karena bak keluarganya na lahir anak inang. Oh kaisu kli anak mian pas saboh tempat kuma kli anak mian. Didengar liputi pule-ule kabilah jahiliyah. Hei, kumpul. Kumpul. Jika dengar, Pak Tu namanya. Kuma, ni kan? Nyan ule kodo jahiliyah ketika itu, ikon bak peti panglima. Hei, cia sedot siat Pak Tu namanya. Menyonyan anak mian inam potong. Tanam udip-udip. Nyamban merasa malai dengan lahirnya anak inang. Tetapi ketika lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang inangnya terangkat derajat. Walaupun kadang-kadang urang inang jinu kalupa daratan, tuoi so nungkang angkat derajat. Kadang-kadang kamanyang thai kalewat tampung, hanai thai rawai le. Hanai thai le.
Bagaimana seandainya, bagaimana seharusnya wanita bersikap sebagaimana wanita muslimah itu oleh pakon karena ka jahi ilmu ya long. Jak buat hanapah dah jak buat pakon terkekang bak pesantren. Hanapah dah jak buat pakon payah pakai cadar. Hanapah pakon ini itu dengan alasan bahwa sesuatunya mereka terkekang. Jadi pada masa jahiliyah bawadanya ketika teruk sabuh masa yaitu Abdullah. So Abdullah ayah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karayu ka umur sekitar umur 18 tahun bawadanya. Maka gekun li Abdul Muttalib meetinglah keluarga. Ho tu kata Lahab, ho kata tu Jahal. Ciduk siat. Pakan bang. Nyoy dayo si Abdullah, kakalan. Si Abdullah nyo karayu urang cukup tak ganteng. Nyu kajet tak minta dera baru tabo. Ku kalan si Abdullah geda nyu kan. Oh dijak negara junya perti inang-inang. Bak watenyan idang kai berkaru. Oh getu biasa Abdullah bak remah kai heuy. Abdullah. Tengoklah sekali ke sini Abdullah. Abdullah. Orang inang jahiliyah bak watenyan oh di kalan Abdullah cukup tak ganteng. Lagak tak negara ju. Ada pakai berangkap puak babah roi kalon. Lagi katanya orang kalian paju memeria. Roi babah naik tay. Nyamban lagak tak Abdullah. Abdullah adalah siro pemuda yang udip pada masa jahiliyah tetapi mereka tidak tersentuh dengan jahiliyah. Abdullah udip pada masa punuh orang mabuk bawadanya tapi Abdullah hanai mabuk mesti gepi. Abdullah udip dalam kalangan penzina tetapi tidak pernah berzina Abdullah. Nyamban laga Abdullah. Udip masa jahiliyah dalam kalangan orang mabuk, dalam kalangan orang yang hana turi Tuhan, dalam kalangan orang yang hana adab, tetapi Abdullah penuh dengan adab. Rasa malu yang sangat luar biasa. Oh gejak diku orang Abdullah gedikui karena rasa malaya. Kan lagi katanya jino tabli ada orang pulang lain nak abang itu ya. Maka bahasa bahuro Abdullah kejak bawa dengan budaya awak jahiliyah dua mudempuk-dempuk awak inang sama ke awak inang dia jino dua kata bawa dempak mudempuk bak simpangnya kata bawa dempuk urinang bak simpangnya kata bawa dempuk urinang bak kafenya kata bawa dempuk urinang bak kafeje kata bawa dempuk urinang. Maka bawa dengan Abdullah kejak tap kejak ban karap truk bak sabuh tumpuk urina rasa malai Abdullah yang sangat luar biasa sehingga Abdullah mata kejak gedikui hendak yang tahu ihoi le urinang bawa dengan digoda Abdullah tengoklah kami sekali Abdullah makin malai ya Abdullah, kalaulah kena Abdullah, senyumlah sekali buat kami. Malay gajah. Abdullah, I love you Abdullah. Dengar rasa Malay yang cukup tak Malay gitu oleh Abdullah. No time for love. Kebeluang. Kan lagi Abdullah jino. Abdullah jino, Abdullah balung dia nama dah. Nyamban terpeliharanya Abdullah ayahanda daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaya cukup tak raya. Udip dalam kalangan jahiliyah tetapi mereka tidak. Abdullah hana menjid ke orang yang maksiat kepada Allah. Abdullah hana mabuk-mabuk. Abdullah hana berzina. Abdullah hana dengan judi. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bawa dengan Abdul Muttalib beserta keluarga meeting. Berjikalan jutiat. Partner darah baru tabuh yang cocok si Abdullah. Karena punya orang jamun minta darah barunya keluarga. Pakon ngat jut ke kalian keluarga yang lain. Tuh keluarga yang good ilai. Gebita keluarga yang good. Bek salah cok jodoh. Bek salah cok melintai. Ada pikir pah.
putih licin, rupa jika tigelupak degong. Ka terjadi meeting. Kekun le bulan hino na thabo. Kun le pulin hino na thabo. Kun le pulin hino na thabo. Itu tero langkawan. Sang anak si Wahab, anak Tungku Wahab je pa. Dah anak Tungku Wahab. Nah go yang rumah ke belarat di. Mana anak ke? Nah, maki hantam dengi yang tu. Anak kenya cukup tak salihah. Hantai tu biar luar rumah. Sona ni teman. Aminah. Nah, si Aminah lah ngabung tayo. Nah, hai si Aminah anak Wahab, anak Tungku Wahab. Pari. Pajak buat berkor. Ya. Nyamban hantam du. Kon lagi si Aminah ke danyo. Leuh geneng je lebab ikat pada kulang pun danyo kalau ke sore. Yang si Aminah ke danyo. Yang gelang geneng liwuli. Cina bayangkan si Aminah Haji no kenang liwuli badar raya tumbo ni liwu ketai kena anak ada bayangkan lo tu. Anco tak ingat Aminah Haji? Itu. Kekun Abdul Muttalib. Oh berarti nah si Aminah barmoh Tungku Wahabnya ni. Nah, menyamanan bayak tak kalian? Yan, bedahlah Abdul Muttalib kejak barmoh Tungku Wahab untuk giyak lamar. Teruk kenan leh pegah-pegah haba. Ternyata memang Aminah juga seorang wanita yang tidak tersentuh oleh bangsatnya jahiliyah ketika itu. Hana tersentuh bangsat. Jamun main balap ngonta, balap ngonta kali lampariknya kali lamparik je. Macam kan balap keroh teman. Si Aminah anak Tungku Wahabnya pun hana pernah hidup bak punguk tiga pi bak tumpuknya tan bak tumpuk je tan. Maka terjadilah kesepakatan dua buah keluarga antara keluarga Abdul Muttalib dengan keluarga Tungku Wahab. Maka terjadilah akad pernikahan. Bakwate Abdullah gelom menikah dengan Aminah. Nur Nabi Muhammad berada pada Abdullah cukup tak gantung. Nabi yang paling tampan, paling ganteng di dunia adalah Nabi Muhammad. Menjaga pegah Nabi Yusuf ganteng? Iya, ganteng. Menjaga pegah Nabi Yusuf cukup tampan? Iya. Tetapi Nabi Muhammad sertuh go dadahnya lo. Ganteng tak Nabi Muhammad. Sehingga ada tak mau pegah. Lagi kita yang mengadakan nak pegah. Kibanyu. Mangat. Ada yang kamu mengah nak pegah le. Untuk tak gambarkan mangat hat oleh lagi anjir untuk tak gambarkan ganteng bagaimana gantengnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanat pegahli. Maka ketika nur Nabi Muhammad berada pada Abdullah cukup tak ganteng Abdullah ipa cahaya wadai kerja roi babah wanita-wanita jahiliyah bawadainya roi babah. Sehingga bata bohoro nyo cerita lung ke cerita ini cerita lung. Sehingga bata bohoro bentuk katalah cerita bukan riwayat hana riwayatnya. Bata bohoro nyam berti urinong jahiliyah bawadainya yang dua mutumpuk pada dia jalan. Ban didingo Abdullah ka kepujudu dengan Aminah na yang pungo ke drawahina. Na yang kasedeng, na yang kasakit, na yang kli, na yang serajak melagu Abdullah. Macam-macam model urinong. Oh gehoi bu mai, ho di darah Abdullah donia, mak mai Abdullah buka. Nyamban tingkat menyesalnya mereka karena tidak menjadi judu daripada Abdullah. Maka setelah akad pernikahan Abdullah dengan Aminah, maka ketika itu Aminah hamillah Aminah. Allah berkata lain. Ketika Aminah hamil mengandung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah daripada baginda Nabi Muhammad yaitu Abdullah gecok pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bawadainya Nabi Muhammad yatim sejak langkandung. Kejep merasa sedih ketika yatim, ada kala yatim yang kandung atau yatim lang lingku dengan tingku bumak la ilaha illallah kadro berita hai la kau don hari jung u.
Adapun yatim dengan kemakman pajarau, adapun yatim yang karayu, maka baik gundah ke dia. Rasulullah orang yang lemboisa di dunia pilihan Allah, bahkan Sayyidul Anbiya, pangulai segala nabi, manteng dalam kandungan kaya yatim. Maka jelanglah beberapa bulan sehingga bak malamnya, malam 12 Rabiul Awal. Bak wadanya nasabuh pasukan tentera yang dipimpin oleh tentera Tonan Raja Abraha yang kebenan dengan pasukan gajah. Awaknya pun kali iruk sebuah pasukan Ubena, pasukan Abrahanya, oi, kumpul. Itanya yang lipang lima, hotajak dan adalah jalan-jalan kita. Jalan-jalan kemana dan? Itu Mekah kita hancurkan. Genep hancur Mekah. Kejut bertih pasukan Abrahamnya, pasukan gajahnya dari jamun kana, bertih perlah Ka'bah kana. Bekle jino dari jamun kana, bertih pasukan perlah Ka'bah. Maka bawa tenyan imelah tentera dengan gajah cukup tak tajai me. Ribai me. Untuk ia perlah Ka'bah. Maka ketika itu lahirlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gepemulia oleh Allah pura lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gekirimlah tentera haluh daripada Allah, iaitu burung ababil. Gekirim burung ababil, ijak burung ababil ke di lanuraka geju ana apui nuraka sinu sapo iro made gajahnya baba kiri gajah dan baba kiri lah seperti pasukan gajah tersebut. Gajah lawan ticem ujian mereka dia ke. Pak gajah. Bahkan karena memuliakan baginda Rasulullah. Sangkirahana Allah ciptakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh alam dunia ini tiada. Karena Allah ingin memuliakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laulaka Muhammad. Andai kata bukan karena Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la khalaqtul, tidak kami jadikan seluruh makhluk ini untuk gepemulia baginda Nabi Muhammad. Maka gepegatlah getanyo. Walaupun kadang-kala le getanyo tua dah pemulia Nabi Muhammad. Walaupun kadang-kala le getanyo tua dah selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kadang-kala dia kata tua ada syariat yang kagemele Nabi gedayu yang cukup tak sempurna tua tu. Tak buat sampai-sampai yang melawan dengan syariat. Menjaga pegah bulan, tak buat pulin, pegah bulan, buat pulin. Padahal kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kemuliaannya baginda Nabi Muhammad. Karena mulianya Nabi Muhammad kedayu kepuji oleh Allah Subhanahu wa taala keciptakan alamnya memandu. Sangkirahana Tuhan nepena kibang lagunya. Jadi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah gedayonyo. Tapi kedayu tua ada berselawat kepada Rasulullah, maka cukup tatat mulia gedayonyo. Pakon bunuh mulai lu sembahyang maghrib tak berselawat sampai insya. Karena apakan kebegal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi isyra salawatin. Begah Rasulullah. Si barang kata yang menselawat kepada long 3 ke Rasulullah, man shalla alayya salatan wahidatan. Seberang kata yang selawat kepada long 3, Allahumma salli ala Muhammad 3 tong. Sallallahu alaihi isyra salawatin. Allah Subhanahu wa taala bersalawat kepada orang tersebut 10 ke. Itu yang bunuh selawat ribai ada kun. Hai meribai selawat.
Maka bayangkan berapa banyaknya Allah Subhanahu wa taala gemusalawat kepada gedanya wajino. Satu salawat yang dibacakan oleh siapapun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada orang tersebut 10 ge. Kemudian Allah taala ge hapus ge sampuh daripada orang yang berselawat sekali tersebut 10 keburukan. 10 buah keburukan ditampuh gara-gara Allahumma salli ala Muhammad. Dasya cemarut, dasya kunke, dasya wubud lah. Ubina dasya wubud, 10 buah dasya wubud ditampuh oleh Allah Subhanahu wa taala karena berselawat kepada Rasulullah 1 kali. Kemudian diangkatkan oleh Allah wa rufi'an lahu 10 darajatin. Diangkat derajat 10 boh lebih banyak. Yan gara-gara berselawat. Yang kemudian ketika lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib sirage pelingkar Ka'bah mengadakan salam alaika. Abdul Muttalib pelingkar Ka'bah sirana pegah salam alaika. Senang Abu Talib. Whatever rahir Rasulullahnya Abdul Muttalib cukup datang senang. Jangankan Abdul Talib, nek Lahab ngenek Jahai senang je wadanya. Sehingga bawa denyan nek Jahal dan Lahab mengatakan, kamu tahu apa enggak? Oh putrana, hai katanya karena cuco. Cuco, hai cuco. Cuco pak tahu, hai pak si Abdullah. Ya, puro agam bere. Kun li apa Lahab bere. Kun li apa Jahai bere. Karena mereka menganggap bahwa Muhammadnya lah yang akan menggantikan mereka kelak. Ya, wadai pun lahir senang, mendung senang. Nyan apa Lahab dengan apa Jahai yang bos premanan. Tukang cok pi kampung. Nah proyek kampung yang kerja. Kerja handim. Preman masa jahiliyah. Maka urang gede jino kadang-kadang harus baca sejarah Abdul Muttalib. Maka merempaklah sejarah bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ladum urang baca sejarah Abu Lahab, jadi muncul dah kayak Abu Lahab. Ladum urang baca sejarah Abu Jahai tok, aku lagi kayak Abu Jahai. Kamu tapat harta. Bos preman. Ya, salah sejarah. Cukup tak senang Abu Jahal dan Abu Talib bawa dayan ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. Pajan pun je kelawan. Wate baginda Nabi Muhammad diangkat menjadi nabi, kemudian diangkat menjadi rasul, nyan bak wate nyan baru je kelawan. Kepegah oleh Nabi Muhammad, kekumpulkan kepada umat memandum, geajak untuk menyembah Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Geajak oleh Rasulullah menyembah kepada Allah. La ilaha illa anta. Hana Tuhan kecuali engkau ya Allah. Wateka Nabi Muhammad geajak kaum-kaum kabilah-kabilah ketika itu untuk menyembah Allah. Baru kai meli musasa. Wei begah Tuhan Muhammad yang kan. Wei begah Tuhan Muhammad yang. Itanya kemulai nek tu dekan kata temah berhala pak. Wei begah Allah haji dah manyang baru salah he. Atra kat ajak kebaikan kam lilawan yang kaji kelawan. Wadai pun lahir senang dat. Ban tak ajak kebaikan Rasulullah ketika mengajak kaum jahiliyah ketika itu untuk menyembah Allah, kaji kelawan you sabuh-sabuh. Sehingga Rasulullah kadang-kadang payah gemuthom gede. Pernah sabahuro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gejak ya semayang berjamaah idhom dengan unta melabu. Gebedah gawa Rasulullah geganto wajah lam gejak lam Rasulullah.
Pernah lam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gejak sabuh lorong, sabuh gang. Hidih wadah cekai preh. Irudah babah wadah. Dengar rasa senyum Rasulullah membalasnya. Hana pengih Rasulullah. Bahkan pernah Rasulullah iram dengan ane batai patah ego. Luka tumet itibit darah. Sehingga para sahabat yang sudah memeluk agama Islam sudah bersama Rasulullah ikut. Wahai Rasulullah, izinkan kami membalas apa yang mereka lakukan kepadamu. Gesuut oleh Rasulullah putra. Awaknya hana depu. Awaknya hana mufhum tentang Allah. Awaknya hana mufhum tentang tauhid. Awaknya hana mufhum tentang akidah. Abala. Wajar ketika itu karena Nabi Muhammad baru diangkat menjadi Nabi, wajar hana ada depu yang kurang ajar pu. Jino gede jahiliyah modern jinonya yang kurang ajar. Rata tempat na pencerahan ilmu. Rata tempat gepegah tentang bagaimana kita beragama yang sebenarnya. Tapi manteng ulok-ulok. Manteng bengih teka urang pegah. Manteng bengih teka urang ajak kepada kebaikan. Wajar pada masa Rasulullah orang yang berpun idengok tentang Islam. Wajar pada masa Rasulullah orang yang berpun idengok tentang Allah. Tetapi wajarkah kita yang kau lip seribe pertuh 25 tahun dari nek tu dekan ke Islam? Bahkan generasi Islam penerus daripada nek tu tu. Gelam dah pegah nanggro Aceh, nanggro lebih hadirung dunia. Pu lebih hom. Wajarkah ketika ada orang yang mengajak kepada kebaikan kedanya bengih itu? Wajarkah ketika orang angka dakwah kepada kebaikan kela kedanya wajar. Hana wajar pakon. Andai kata lagi nya lebih jahe kedanya jahe modern daripada jahe masa jahiliyah. Jahiliyah sidra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sembunyi-sembunyi kebakat sidra. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kemudian sahabat-sahabat yang lain gepakat. Wajar bengih karena hana mufhum. Tapi gedanya yang lahir pada tun siribaya pertuh sekiannya, lahir pun ke azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belah gulunyong raunun. Gekamat dah gulunyong rawiya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamat. Wajarkah kita ketika diajak tentang kebaikan mentang hana takut? Wajarkah kita ketika diajak tentang kebaikan mentang bengih kepada orang ajak? Duk nabruk kedanya dengan urung-urung pada masa jahiliyah. Na'udzubillah. Hana wajar. Maka momentum 12 Rabiul Awal 1445 Hijrahnya adalah mari kedanya mengoreksi kembali diri kita. Feedback tentang bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban perjuangan Rasulullah dalam memperjuangkan Islam sehingga Islam masyhur lagi yang rupa. Baiklah gedanya menyehanjut kepada orang bantu agama, baik orang perlu agama. Menyehanjut gedanya kepada penolong agama, janganlah menjadi penghancur agama. Bagaimana Rasulullah nekalan jamun dari Mekah payah belum Madinah meninggalkan semuanya. Ubina harta istri pertama yaitu Khadijah abeh mandung dalam rangka memperjuangkan agama Islam. Itanya wajino kadang-kadang agama dapat beliau pada mitapeng. Bak tamita kekayaan, bak tamita kekuasaan, bak tamitanyo tamita je agama datem beliau. Padahal Allah Subhanahu wa taala kalau kepegang wala talbisul haq bil batil. Hang lebih jampu-jampu kebenaran dengan keburukan. Menjadi gede jadi orang-orang yang mukmin, betul-betul mukmin. Menjadi mukminat, betul-betul mukminat. Baik burik kate. Baik tengah dah semayang dah TMM politik. Nya sajang kau akan Fatihah kutiku ya ju kurukung aju. Ka politik pun dah politik dah. Tira semayang dah temayang. Jahilkah orang jahiliyah atau lebih jahilkah kita?
Bulan momennya adalah momen memperingati hari lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak raya urang lahir Nabi kan sekedar dengan takauri raya-raya. Takauri raya payah takauri pulang gedanya na harta na jabatan na nyona je takauri cukup raya-raya. Pibek takauri dengan pengharu. Takauri raya urang lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu riwayat pada masa Harun Ar-Rasyid, Khalifah Harun Ar-Rasyid, nasira urang bangsat. Bangsa tak tahan, bandit habis drat. Ulai kodoh bandit. Hana buat bro, yang hana ibu buat. Siro pemuda pada masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sehingga urung lam kampungnya gecap ji bos bro. Ya, gecap bos bro. Ada suatu kelebihan yang dilakukan oleh pemuda tersebut. Oh, katruk Rabiul Awal lagi yo. Ya, katruk Rabiul Awal urang lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iblo baje baru. Kemudian ia mana begli. Menyebabkan dia mana taubatlah. Leuh mana-mana taubat, iblo baje baru. Kemudian mengadakan walimah di Kauri. Di Kauri. Di Pegat Bu. Ia juk kurung di Kauri. Pakon karena rasa bangga, rasa senang untuk merayakan urang lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis bulunya lagi tuan ilam je. Kan? Khusus si urang sagai. Urang lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han urangnya sagai hanai kubuk maksiat membeok pi. Dro-dro ai mana wa taubat, me bahasa kata, me kedanya kak semana ngembah gerut. Kemudian di beliau baje baru itu baje baru di Kanuri. Pada suatu hari ketika meninggal pemuda tersebut. Meninggal pemuda tersebut. Urang cik hang gedem jak. Hang gedem jak pak sagamnya meninggal pakon. Bos bro. Kan bos bandit, bos bro. Ternyata terjadilah pengumuman yang dilakukan oleh Harun Ar-Rasyid. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamu meninggal salah sirah anak muda dalam pelosok je. Ya. Kah? Pengumuman. Sirah aulia Allah Subhanahu wa taala akan meninggal dalam pelosok je. Oh, dengar pengumumannya. Teplong abah rata-rata rumah mandu. Kadang-kadang ikun lelako bak permu. Hai, jika dengar putar pegah je. Aulia mendengar. Ikim. Tahu. Aulia. Paknya aulia. Hai. Maka kami perintahkan kepada seluruh penduduk kampung ini untuk niat ziarah kepada almarhum yang kagua ba Allah. Karena truk pesan daripada Khalifah Harun Ar-Rasyid bedahlah mana-mandum je. Ya, khalif ke selesaikan tajhid manyet. Le ke semana ke gapan ke semayang kemudian dikebumikan. Rap mandum-mandum ahli nanggro bawa tenyan malam di Mulumpau. Putra di Mulumpau. Anak muda bunuh. Gepeduk oleh Allah Ta'ala sabuh tempat dalam syurga yang cukup tatat mewah. Sehingga itanyanglah petik ahli nanggro yang lumpaunya. Hai anak muda, katakan ahli bandit. Kenapa kamu yang ahli bandit itu ada tempat yang cukup indah di surga? Isu'ud li anak mudanya. Karena lung dengan sepenuh hati ikhlas tanpa sebab apapun cintanya aku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga bak uro lahir Nabi lung han lung pubut maksiat mebeok pi lung mano daripada dosa lung kau likut lung sok baje baru lung kan duri ubena harta lung kepada urung-urung ngat merasa senang dengan lahirnya baginda Nabi Muhammad. Ya, negala nyan tak amalan ni pebut. Ija kauri yajuk rata rumah yajuk rata rumah. Itanya dua buah bum latah yu meyod. Dua buah bum latah leke masjid yod. Kan?
Geyak juk ba urang sehingga orang-orang yang hana sapuna orangnya nyopat kanduri long karena long senang orangnya ulur rahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syurga gebi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikun diurungkeun man kon hana syariatnya, hana hadis tak peraya urang lahir Nabi. Makmit berlaku je. Untuk membesarkan hari lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana payah sebab gede. Lagi tengok cinta kepada akhir orang. Napa payah sebab? Na gara-gara haji cari. Na gara-gara haji kaya. Na gara-gara haji sempurna. Na gara-gara haji oh hijab ikupi dia dah ada kuah. Kadang-kadang ada lagi drong pelakon pi tetap my heart for you fall. Penuh hati dikenan kah? Karena hakikat cinta yang sebenarnya adalah hana perlu sebab. Maka begitulah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena cinta itu adalah fitrah. Cintanya adalah suatu alaqah yang na dalam hati kedanya. Hana payah sebabnya, hana payah kan gara-gara haji hana bupati galak aku kuji. Kan gara-gara haji putih licin galak aku kuji. Ada hitam sukla pi galak aku. Karena cinta tidak bersebab. Begitulah cintanya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula murinang. Urinang yang kagak angkat derajat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urinang yang hana yum pada masa jahiliyah kagebuh yum oleh Rasulullah. Maka cukup tak wajar ledro nak ikut syariat Nabi bersempurna. Sit tak wajar ledro nak peraya urang lahir Nabi. Munya kamu agama telawat 1000 bega urang dah 25 bega baham telawat. Hana yum urang me tempat ni berde-berdenya berde-berdenya. Munya lahir masa jahiliyah yang kenan ada depo sagai urang lika mati kai tano. Tonan Agustia. Nah. Nan tanggai-tanggai. Nyampe kebonan ngak kedepon lahir anak ke. Maka dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul Nabi Muhammad diangkat sebagai rasul, terangkatlah derajat kaum wanita. Nah ya teman dah selawat kepada Rasulullah 3 bega 2 bega. Nyontong pinam selawat balik nak ke selawat ke? Mi hanam selawat enam selawat mo. Nah, nyontok long duk long tu semayang, long duk buat musalah dia sallallahu alaihi. Nah. Kan terbega. Tertuh ke. Nah kucung. Tapi kucung banan. Abah sallallahu alaihi Muhammad bahape bala bea. Iya besok ya. Kan ada orang yang perangui gede yang mandum-mandum menyai rumah dekat. Mandum dah sama. Tengah baca Quran pilih api, tengah musalawat pilih api. Coba tengah me Honda yang kadang-kadang hilang dudu sirung mempunyai. Me jam apa je? Ya. Maka bersyukurlah dengan adanya baginda Nabi Muhammad. Apa pendidikan? Iro ni anduk mentang ikut habis susu. Apa dia? Baik guru. Maka selayaknya kita umat dunia yang mengaku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membesarkan kelahiran baginda Nabi Muhammad, paling ubud adalah bersalawat kepada beliau. Na kelebihan kauri. Bek rukuk nak kauri hanya kauri rukuk. Pahai tanya napeng beklam pada kejuk iya, ada pun kejuk imak. Belolah rukuk sabah bungku. Terus kan, hari ini haura lahir Nabi, cok kata tiba. Hai, barakan kau kriye kau ika. Kejuk orangnya kejuk rukuk kelung. Sedekah. Memuliakan hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedekah yang na manfaat. Ni yakin mantang, gedanya adalah penduduk akhir zamannya, bau ujung dunia ke dia penduduk. Hanale Nabi Muhammad. Tetapi walaupun Nabi Muhammad yang hana taturi, walaupun Nabi Muhammad yang hana datang kibanhi,
Siribe puluh 5 tahun mantang rasa cinta kepada beliau. Luar biasa kan. Nabi Muhammad hana terduri. Hana takalon. Tetapi rasa cinta kepada Nabi Muhammad menyena orang yang kunci Muhammad ke Nabi Muhammad berbucong ke datem tumbuk ji. Hana ya teman menjarah, hana ya ada. Nyamban menggebu-gebunya. Nyambar rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Maka yakin teman-teman, dup gedanyo yang hana takalar Rasulullah, tetapi cintanya kita kepada Rasulullah. Yakinlah ketika satu saat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, gedanyo adalah urung-urung istimewa di sisi Allah dengan catatan senantiasa berselawat kepada Rasulullah. Sirana mi Honda sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari belang riak teruk kah hinan luar biasa selawat. Dari balik kedih urmuh kah hinan tertuh go selawat. Berselawat kepada Rasulullah. Insya-Allah gedayanya mandu-mandu menjadi orang pilihan, orang yang senantiasa berselawat dan satu saat akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya. Bahkan rasa cinta kita kepada Rasulullah tidak melihat Rasulullah, tidak mengenal Rasulullah, tetapi cinta kita melebihi cinta kepada orang tua kita. Cinta kita melebihi cinta kepada kekasih kita. Cinta kita kepada Rasulullah melebihi cinta kita kepada diri kita sendiri. Salah satu cara untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah adalah bersalawat. Apalagi seperti hadis yang dia baca bunuh, si barang kaso yang diselawat siga, maka Allah Subhanahu wa taala akan gemuselawat kepada urang yang tipluh ke. Kemudian Allah Ta'ala akan kesampuh tipluh keburukan yang nabak urunyan dan akan keangkat oleh Allah Subhanahu wa taala tipluh boh tingkat derajat gedanya. Wajar-wajar saja ketika penduduk dunia merayakan hari kelahiran baginda Nabi Muhammad. Tapi baik salah dengan syariat. Baik lena kauri semayang li hutan. Kauri sabah mata nak hendak minta, aku sayang Rasulullah. Aku cinta Rasulullah. Mayang dan. Yang wajib-wajib ubud aju. Yang sunat-sunat UBE. Bersalawat baik tua-tua. Beristighfar baik tua-tua. Mudah-mudahan nasihat yang terakhir gedanyonyo menjadi umat pilihan walaupun umat pada akhir zaman yang dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syurganya Allah dengan hana hisab disebabkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebelum kita mengakhiri, marilah kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.